Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee Stick var Legend oynayacağız arkadaşlar. Bunda inşallah sesim geliyordur. İnşallah. Hadi başlayalım. Değişiklik olsun diye Roblox'tan böyle yapıyorum. Nedenini sormayın, canım istedi. Benim ses bastırıyor mu ya? Bence böyle kalsın ya. Benim sesim de ortamalı. Yani ortalı. Şu kral tacı sayısına bakın ya. Bu arada ekrana yazma nedense premiumlu. Ben ne bilmiyorum. İgizli. Hadi başlayalım. Hmm. Hem neyse ya şu şeyle oynayacağım. Neden bunu seçtiğimi söylemeyin. Bu kostümü seçtiğimi söylemeyin şundan. Şu kostümden niye bunu seçtiğimi sormayın çünkü bu daha iyi. Patlıyor çünkü bu de. Hızlı oldu. 5 tane çağırayım o zaman, bir tane okçu çağırayım. Kayıt şey sanki. He. Lan. He. Yürüyün lan. Osman tuşlar. Osman tıkmış kızını da bıkış. Lan. Lan oğlum. Tövbe. Ama bu güçlü ha. Ben bundan korkmaya başladım. Baba. Ben uçuyorum baba. Oo. Lavuğa bak. Lavuğa bak nasıl oluyor. Lan ham maddeler saldırın lan. 3 tane hatta 5 tane Spartan yollayacağım. Lan yanlışa bastım. Hızlı. Hızlı işte. Ne diyorum oğlum ben? Koşun lan. Oy. Adamı nasıl tekledim? Lan nasıl vuruyor? Aa! Neyse bundan sonra özel güç kullanmayacağım. Sadece kırbacı kullanacağım. Hatta kırbaç bile kullanmayacağım. Çünkü eskiden hiç özelliğim yok bunlar diyese. Sadece maden şeyim vardı. Yani hilesiz. Ay. Dıggım bışkım. Dıggım bış. Ne yapayım? Ne yapayım? Mal kaçıyorsun zaten. Al. Al.
Al. Al. Onun da dondurucu iskelet şeyi var. Herhalde diyecektim de yokmuş. Oğlum bütün magiclerimi basmayacağım. Pardon. Kanka. Geğirmek değil ya. Hıçkırık. Hem de hıçkırığım ne biçimse. Oyunun sesi çok oldu ya. Hatta şöyle yapayım. Ya oğlum ses kısabiliyor sandım. Neyse. Saldırın oğlum. Alle. Ay. Bekle ya. Bullili tip. Bullili tip. Ay. Hadi aslanım. Hadi. Klavye gel artık. Tamam. W tuşu. Ha tamam. Al lan. Kuleye sapladım. Savunun. Oğlum savunun. Ben Bilgecan dede olacağım. Fake. Aynı. Tam vuramadı diyecektim. Aha, mızrak fırlatma zaman. Arada sesim kesiliyor çıkırım geldiği için. Ay, öldürecekler beni. İyi komutanım. Aha, bittin lan sen. Saldır. Mızrak zamanı. Yeah, o yüzden ben bunu seviyorum. Gel. Lan yanlış tuşa bas. Yanlış tuşa basıyorum. Yanlış tuşa bastım anacığım. Gel. Ölmedi. Ya o... Bir zahmet ölün artık sizde. Ben de mızrağımı atmayacağım. Tamam öleceğim. Can basın lan şunu. Hayır. Oğlum bunlar ölmüş ki zaten. Neyse ben biraz bunlara hatta dalga geçmeyeceğim ya. Saldırın oğlum. Saldırın. İntikamımızı alacağız. Aynen. Atarak başlayalım. Aynen. Mızrağı atacağım ama mızrak yok. Aha geldi. Dış. Az da o özel bölgeyi söyleyecektim. Bak az da. Niye böyle yapıyorum diye sormayın. Oyun orada çöküyor o yüzden. Oğlum. Oğlum.
Ana. Ya git oğlum ya. Oh tamam. Bir tur daha oynayalım. Bu sefer şu hileyi kullanacağım merak ettiyseniz. Açıl yavrum. Tamam. Aa. Siz bunların ne işe yaradığını söylüyorsanız teker anlatayım, İngilizcesi olmayan veya uğraşmak istemeyenler için anlatayım ya. Bu düşmanları, yani bizim çağırdığımız askerlere vurma gücü, yani ne kadar vuracak, işte ne kadar hasar vuracak onu burada ayarlıyoruz ya. 10.000 ya 0. Ama şimdi savaşta olmadığımız için işe yaramıyor bunlar, yani sıfırlanıyor. Bu neydi? Bizim askerlerimizin hızlı vurmasına işe yarıyor. Movement speed, bu da bizim askerlerimizin hızlı yürümesine işe yarıyor. Buradan da istediğimiz şeyi spamlıyoruz. Karşı düşmana da spamlayabiliyoruz. Yani açıkçası kapışma yapabiliyoruz böyle. Hadi başlayalım. Oğlum köşede hack menüsü gibi. Buyurun size hacker menüsü. Haydi bismillah. Kim var? Jingle bell, jingle bell. Şimdi bu final boss çağırır bak. Eminim final boss'u çağırmazsa ben adam değilim ya. Bu her şeyde final boss çağırıyor. Nine 25 şey vermiyorlar. Güçlendirme puanı vermiyorlar daha zor olsun diye. Ama arada veriyor. Ben niye sadece bunları güçlendiriyorum diye söylerseniz taktik arkadaşlar. Ama siz bunu da güçlendirin. Bunu da güçlendirin. Okçu da güçlendirin. Size tavsiyem bu. Bunlar oyunun ana karakterleri ama ben de hile olduğu için bunu ve bunu geliştiriyorum. Ay pardon. Ay. Allah. Saldırmayın lan. Bakalım bu ne spamlarsa onun güçlüsünü spamlayacağım. Kılıççımı çağırdı. Spartan çağıracağım. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. 10 tane çağırayım önden, yoksa işler kaba. İşler kaba. Zaten bunun askerleri ayı gibi. Şunlara bak. Ayı gibi askerleri var. Bu arada fark ettiyseniz bu kadar param var bitmeyen. Oo! Yaycılara geçtik demek. Ben niye böyle bastım ya? Klavyenin tuşundan basabiliyor. Oğlum sen flash mısın? Klavyenin tuşundan basabiliyordum. Yani şöyle. Ama şimdi bunu spam etmeyeceğim. Adamı zorlamak istemiyorum. Veya spamlayacağım, ne olacak ki oğlum? Hatta dalga geçmek amacıyla az spamlayacağım. Böyle şey olmaz kanka ya. Hadi saldırın. Güzel herifler. Oh my god. Oğlum ne kadar çok vuruyoruz lan biz. Ama neyse. Sen final boss'u çağırana kadar biz senin kuleyi iş yaptık. Onu söylemek istemiyorum. Bir tur sonra da oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireyim.
Aa. Yanlışlıkla girdim. Pat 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 pat. Aa. Açıyorsam açıl. Aa, diğer tur yoktu, doğru. Kupamızı alacağız. Şuna bak. Hatcher Exe kimlerle savaşmış? O Hatcher Exe zaten buradan geliyor. Evet. Şununla savaşmış bakın. Şu şapkalı, kırmızı şapkalı adamla savaşmış. Bu Steve'le savaşmış. Diğeri kim? Richard'la savaşmış. Neyse geçelim. Beklemeye geçeceğim hemen. O Zimel ya. Bu sefer komple büyücü mü oynasam? Ay. Neyse ya, yine Spartan'dan devam. Güzel çünkü. Oğlum alttakine bakmak istiyorum. Black. Ben bunu hemen yenerim ki oğlum. Neyse şöyle hızlı yapalım. Elimle yaptım bu arada. Onu söyleyeyim. Bu nasıl kelime? Birinci değilse sonuncusun. Zaten sonuncu olacağım mı? Bunda beyin gitmiş arkadaşlar. Direkt mi saldırıyor? Vay çakal Carlos'a bak. Ben de o zaman çağrı. Lan şerefsiz. Öl lan. Saldırın oğlum şunlara. Oğlum. Bekleyin. Oyunu durduramıyorum. Ha tamam, P tuşuyla durduruyorum. Jingle be. Ay. A tuşuna komple basınca böyle, D tuşuna basınca öyle. Vada yanlış oldu. Bu da yanlış oldu. Yine yanlış oldu. Lan. Şarjı mı bitti lan klavyenin? Yo. Bekleyin, klavye şey oldu. Hadi lan hızlı. Hadi. Kaybedeceğiz. Oh. İyi tamam. Saldırın oğlum ya. Neyi bekliyorsunuz? Ölümü mü? Tamam. Ya oğlum hızlı gelin ya. Sizi bir saat bekleyeceğiz mi ya? Bakalım bunlar ne yapıyor? Ben de hangi tuşlarla bir şey yapıyoruz ona bakıyorum da. Evet, P ile şey yapıyoruz. Öldürün oğluşlarım. Hadi.
Oh yes. Evet, burada da videomuz bitiyor. Şöyle bekleyin. Aa, hadi çık. Ya git. Tövbe bismillah. Git lan. Hı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii izleyenler var mı? Bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay.